Dimapur district laga etia bi prohibit kuri kena strong pra kurile bi ketia bi nohobo. Because moikhan bordering Assam ase. Aru Madhu toh Assam para ahi ase bola? Assam para ahi ase. Assam para ahi kena olop solop dekhai. Kiman trucks ahe, nohoile bi kiman van ahe, kiman ki ahe, sob te link ase de. Aru etu bon kuribole paribo la kotha bi nohoi de. To bhal para business chuli ase, Madhu tu bikai ase? Hoi, olop solop ani kena bikai ase. Ki ki pai ase apuni la dukan te? Eni whisky, rum, beer khan pai. Aru eku jhanjhat nai? Etia to nai. Aru etia Christmas season ase, bhal para chuli ase bola? Etu olop solop chuli ase. Hello viewers, Dimapur based civil societies organization under the banner Naga Council Dimapur pra, Dimapur district pra, NLTP Act to hatai dibi kurna government ke bishi bar koise, taikhan review meeting bi boise, aru etu nohoi kena Committee on Lifting NLTP Act in Dimapur pra taikhan research kura, matlab NLTP Act to 36 years implement kurise, hoile bi etu implement kura pra biya hi hoise, bhal eku howa nai kurna bishi bar koi kena aise. Aru etia ami khan dikhi ase ki December 1 pra loi kena December 10 tak Festival of Festivals, juntu Hornbill Festival ase international, tate domestic tourist, international tourist sob ahi ase. Aru NPCC pra NLTP Act to impose kuribo lage, government pra bishi bhal pra implement kuribi kurna press release bi bishi pra ulaise. Hoile bi 29 November te Secretary to the Government of Nagaland pra bi ekta notification ulaise ki etu 10 days period Hornbill Festival te tourist khan karone etu liquor to bikri kuribo paribo, taikhan ke serve kuribo laga order bi ulaise. Aru etu nohoi kena Commissioner of Excise Department pra bi 29 November te notification ulaise, kote NLTP Act to olop relax kuri di ase 10 din karone. Matlab tourist khan aha time te taikhan ke Madhu serve kuribole. So yate saise koile ekta side te Dimapur Civil Societies Organization NLTP Act hatai dibi koi ase Dimapur district pra. Aru churches khan pra NLTP Act to strictly implement kuribi koi ase. Aru government pra etia NLTP Act to 10 din karone partially Hornbill Festival karone relax kuri di ase. Kote ami khan huni pai ase ki aji Naga Council Dimapur laga office te Committee on Lifting NLTP Act in Dimapur pra ekta press conference rakhina ase. To taikhan press conference laga outcome ki thakise, olop detail pra huda hudi kuri sa. Okay, thank you, media fraternity. Etia amakhan press conference khotom hua piche de, etia aro ekbar screen te ahi ase. Amakhan aji press conference bishi bhal para thakise. Amakhan recently, amakhan juntu meeting kuri kuri kena ahishe, amakhan age te koa nishina road map, road map ekta thakishe. Amakhan CSO aro apex body khan sob loi kena on board kuri kena etu amakhan meeting chuli kena ahishe. Etia tak almost all amakhan done hoi jaise, 80 to 90% amakhan sob organization loi kena meeting tu hoi jaise. Etia on board te ase. Aro response tu hoile tu bishi bhal ahishe, tribal hohos khan hobi, CSO khan hobi under the aegis of Naga Council, amakhan ekta on board kuri kena etia age jai ase. Aji amakhan press conference thaka tu bishi successful hoise. Aro amakhan aha sal, notun sal te, etu last ekta meeting, final meeting ekta thakibo. Etu piche te amakhan government logot representation di kena amakhan etu ki submit kuribole ase, etu kuribo kurina aji la press conference olop janai di ase. Acha, tate olop supplement kuri dibo. Etia ami khan la co-convener koa nishina, tate ami khan Dimapur district te 11 villages ase. East Dimapur te 21 village. Almost all logote meeting kuri loise. Tai khan bi 90%, 100%, 100%. 90 to 100% full support ase. To koa nishina, all section of the society logote ami khan coordination meeting thakibo lage koi kena etu ami khan road map laga first target etu ase. To ami khan etia consultation meeting tu 90% over hoi jaise. outcome tu moi khan bi bishi study kuribo parise. Bishi bhag tu leave kuribi koi kena etu te stand ase. To sir, etia yate NLTP Act Dimapur para hatabi koa tu notun kotha nohoi. Yate under the banner of Naga Council Dimapur, juntu 20 Dimapur District Civil Society Based Organization in hoi kena, apuni khan East Dimapur tak include kuri na, aro village level tak te jai kena apuni khan thorough deliberate kurina meeting koi ase. Aro etia outcome toh 100% sob support kuri ase. Hoile bi sabi, 29 November te Commissioner of Excise pura notification olaise ki Hornbill Festival te tourist khan karne toh partially lift kuri ase. Kote apuni khan Committee on Lifting NLTP Act in Dimapur karne toh apuni khan ki toh government pura etu review kuribole laga related bi committee khan ki mati kena bi nai. To apuni khan yate committee pura bi etu laga opor te ki koi ki Nagaland te aro toh NLTP Act toh 36 years implement toh kurise koi ase, hoile bi government pura takhan ketia lagi ase, lift kuri ase. To NBCC ekta bi press release di kena nai, nohole takhan pura ekta kotha bi koina nai. To yate committee pura bi ki koi etu laga kotha te? Thank you for the question. Itu amakhan sabi, 2023 November 13, itu His Excellency the Governor of Nagaland, Lt Ganesan thaka time te amakhan representation under the aegis of Naga Council, we have submitted the representation. Aro char char kuri kena aha to hole to last assembly session te takhan itu bi kotha kurise. Yes, itu government to kile public laga kotha nohunibo? Amakhan akha ase, itu public laga kotha hunibo. Amakhan this time on board te, etia 20 apex body aro four civil society aro mili kena etu East Dimapur hobi, Dimapur shehar te, village level te, village area te amakhan lui kena gota kuri kena on board te jai ase. Amakhan akha kuri ase January te, notun sal te amakhan last and final meeting ekta bohi kena etu representation nohole bi memorandum amakhan government ke submit kuri dibo aro akha dangor ase etu lifting kuribo nimite Dimapur district nimite. Sabi, etu laga issue te moikhan Hornbill laga issue te partial lifting aro moikhan la NBCC nohole bi churches khan para kile voice nokore, etu la bi olop koi dibo. See, NLTP Act te already foreign tourist khan karne, takhan karne special provisions khan ase. Etu to moikhan bi jani ase. Etu nimite churches khan bi jani ase. Takhan bi eku nokoi kena ase. Yate para ami khan laga public aro viewers ke bi janai dibole mon thaka. Just because NLTP laga issue karne ami khan laga NBCC khan ke bi, moikhan la churches khan ke bi look down nokuribo lage. Etu laga issue te ami khan bhal para study kurile to act ekta ase to, NLTP Act. Etu act te provisions di kena ase foreign tourist khan karne. Etu karne moikhan sob bi Christian believers ase. Some brothers and sisters are strong believers. They will etu understand kuribo lage. Tate eku emotionally hurt hobo nalage. Kile church khan eku nokoi? Kile takhan kile chupchap bohi ase? Etu laga issue takhan jana para takhan chupchap bohi ase because provision ase act te. Etu karne moikhan la belief tu ami khan road map te last te ami khan, moikhan bi as a Christian, ami khan la Christian leaders khan logote bohibo, discuss kuribo, but inclusive of sob village area, sob leaders, kun para believe kuri ase etu lift kuribi koina koa laga takhan sob ke mati kene ami khan bohi kene discuss kuribo in the end of the road map. Etu ase, but we have, moikhan laga etia bi tayar kuri ase government ke submit kuribole. Everything starting day one para ami khan koise, ami khan transparent para ki ase etu kam tu kuribo, ami khan la public, ami khan la viewers khan ke janai dibo kotha. Etu aji tok kiman happen hoi ase etu tu sob ke janai dia nimite etu la platform para janai dia ase. Thank you. Are there any organizations or tribal hobos that are against the lifting of NLTP in Dimapur area, East Dimapur hobi or Dimapur? Any organization or tribal hobos, and if so, behind you we have the shawls also displayed, but let's not get into the names and the details of it, but how many, if so? See, amakhan etia meeting lui kena aha, last week te amakhan meeting luise. To under Naga Council, amakhan 20 tribes ase. To community leader khan ke joa hapta te amakhan meeting matise, hoile bi etu time te panchta, choita etu community leader khan ahibo para nai. Ama khan ekta aro on board te eki logot hobo lage koina ama khan matise, kali bi meeting thakise, hoile bi kunba tu hoile tu ai moi laga nijor community logot jai kena etu briefing kuri kena bhal para mobilization kuribo, etu kunba tu thakise. Hoile bi etia tak tu no koa tu hoile tu ekta community para ase, nohole tu dusra tu nai. Aru village area tu total 100% support di ase. Only one community. Yeah. See, in the end of the day to etu democracy ase. Ami khan majority kote support kuribo, majority kote lifting la nohole bi prohibition thakibo, etu in the end te etu laga hisab te bi ahibo. Hoile bi as for now moikhan etia ami khan laga co-convener para koa nishina tate kun ke bi off board rakha nai, sob ke on board rakhibole mon thaka para ami khan re-meeting matise. Kun kun ahibo para nai, tribal host khan hoile bi village area. To tate para ami khan bi study kuri kena aha to almost all is supporting to lift. Aro as question huda nishina kuntu tribe para support kore, kuntu para nokore, etu tu moi khan bi disclose kuribole nohoi. Because that is very personal. Personal views and opinion te ami khan bi protect kore, aro ami khan bi tate tu respect kore. Etu karne tate etu laga issue para why should we stigmatize any tribe? But then in the end to ami khan janibo lage, Dimapur district laga etia bi prohibit kuri kena strong para kurile bi kita bi nohobo, because moikhan bordering Assam ase. Jor para kurise koile to ki jane success laga level bi hobo pare, but rise of the byproduct koa nishina drugs tu bishi hoi jabo. Drugs tu ene bi market te bishi hoi kena ase, because drugs tu cheaper bi hoise, sunflower tu. To etu khan issues khan ase. You know, ekta community, not against them or anything, but what justification have they given you on paper, or is it by word of mouth that we didn't come, we don't want to join this movement because of anything have they given? Ki koise tahan para? Tai khan any written te bi dia nai. Hoile bi muk para he, etu ama khan on board etu hoile tu eni nahi na thakibo. As a Christian, etu laga he koi na ase. So that means, sir, takhan bada NLTP Act Dimapur para lift kuribole de, takhan laga tribe tu namane, president. Mane takhan laga leader ahi na etu he koise. Okay. Apni khan la ekta aji, or was it yesterday, ekta press release te council chairman, apni khan GUCCF la members ase. Council chairman also have a very big issue with controlling bootlegging in their own colonies. So can you tell us a bit about that? How have you found this out, and bootlegging is happening and everybody is getting affected, and council chairmen are also finding it difficult? Just supplementing to my colleague, tate sir, recently, Tanukapathar area te toh, takhan village council para takhan laga area te illegal bootleggers around 18, takhan para order disile, hoile bi namana para takhan seize kurise, aru takhan laga dukan bi bon kuri dise. So, yate mixed opinion bi bishi dikhi ase. Kunba jaga te khuli bi koi ase, kunba laga councils khan toh etu bon kuri ase. So, etu laga opor te bi illegal bootleggers Dimapur district te apuni khan bi olop research kurise le kiman nishina ase? Aru ki apuni khan bi ki koi etu bi olop. Sabi, ama khan koa nishina 2023 para hi nohoi de. Ama khan oi representation dia toh hoile toh 2023 te dise, November 13. Hoile bi ama khan etu 2010 para shuru kuri kena etu laga mass study kuri kena aha toh hoile toh etia tak te hoile toh Dimapur shehar bhitor te, Dimapur shehar te 23 ward ase, tate 97 colony ase. To etu sob toh ama khan study kuri ase koile more than 2700 plus outlets ase. Etu nimite oi kanun tu rakhi kena ase. Hoile bi kanun para he kam nokora hoi jaise to. Ama khan hoi etia to kanun thaka nimite ama khan bi etu upai nai. Illegally eneka kam kura khan to thuru bole nohole biya kuri di kena pila bole hoi jai. Hoile bi in other side ama khan bhabana kuri ase koile kunba to hoile to dukhiya manu upai nathaki na bread earner etu khan bi ase de. To etu khan ke criminal nishina banai de. Hoile bi dangoriya khan nohole bi syndicate system para lui kena more than truck truck flow kuri to Dimapur, Kohima. Etu khan ke tu kanun para suku nidikhi. Hoile bi chutu mutu kura manu khan tu hoile tu bandi bole olai jai. Enika ama khan majo te betray nishina hoa nimite etu Total failure ase koa tu etu ase, ama khan society tu kinika age jabo, ama khan bishi concern ase. Ami hodai koi thake, kanun tu nathaka hone mete. Sabi, apuna khan bi experience kuri thakibo, 24 into 7. Mane night club khan gole kena, whole night, tate mutu sutu nohole bi etu substance khan use kuri kena, ama khan laga bacha khan tu etu laga influence thi jai ase nohoi. Bishi dangor concern issue ase tu, etu concern ase tu. To ama khan future generation tu koti jabo? Etu nimite lift kuri di kena, ekta protocol, ekta policy bhal guideline banai kena rakhi dise koile tate ekta ama khan streamline di ahibo naki bhabana kura nimite ase de. Nohole bi ama khan NBCC hobi, churches hobi, ama khan kon ke bi apoti kura nohoi, against kura nohoi. We all are believers. Ama khan sob jani ase, etu hi ase. Moi yate question ekta convener ke dibo. Dimapur district te apuni research kuri dise, 2700 illegal boat dealers ase. Apuni khan to as a civil society organization concern kurna ase dikhi na government ke bi present kurise. Hoile bi, what do you think? Ki Dimapur town iman shehar dangor te boat dealers iman khuli kena ase, excise department, police khan, takan bi, takan laga side pra lapses thaka nishina dikhi na apuni bi ki koi? Apuni khan laga any personal opinion? Etu, sorry. Ami khan age te bi koise, moikhan la representation te bi ase, that the most powerful country like America, they tahan prohibition to lift kurise to. Tai khan laga bootleggers khan to dangor mafia, tai khan e sob control kurise system. States like California khan to tai khan pura, pura with the mayor hoile bi, tai khan laga senate hoile bi, tai khan to pura etu mafia khan para control kurise to. So moi koa to etu para Dimapur to enika control kuri ase enika koa nohoi. Hoile bi bootleggers khan to kobo gole powerful hoi jaise to. Contacts bi kobo gole tahan la ki contact ase. Tahan to ekta GB chairman para bi contact to bishi ase to. Ami khan to as a chairman GB to colony laga welfare nimite sai. Ki ki colony council hoile bi. But moi khan to tahan para superior nohoi to. Tahan to all overall to full channel ase. Na, aji yate complain kuribi, kali porsu to checking ja time te Madhu e hari jai, aru porsu din te aru Madhu to ahi jai. Moi khan etu to facts to janibo lage. Sob hand in glove. Sabi, poisa laga age te kun bi polabo napare. Everybody needs money. Tahan la family palibole nohole bi ki ki needs and wants khan karne. To ami khan etia apni question raise kore nita, Doroga Pathar te bi. See, Doroga Pathar to ami khan laga DUCC jurisdiction te bi nai. Na, but then tahan bhal kam kurise. Wish them all the best. Eneka hobo lage. Village council khan bi strong hobo lage. Hoile bi tahan laga nijor bosti te bi penetrate hoise to. Dusra bosti te penetrate nohoi kena bishi strong ba thake. Some bosti khan to. Na. To tahan laga to eneka tahan bhal kam kura to ami khan bi appreciate kore. But coming down to etu Dimapur town, etu moi ekhan co-convener koise, 2700 outlet nishina ase. Moikhan research te jani ase. Chutu mutu dangor chutu sob milai kena. Na, hoile bi etu khan sob bi tahan nijor la connection thake to. Connection nathakile tahan laga etu tahan laga standing point te, tahan laga dukan te kitia bi Madhu to anibo naparibo to. Connection thaka para anise to. Na, kiman trucks ahe, nohole bi kiman van ahe, kiman ki ahe, sob te link ase. De, aru etu bon kuribole paribo la kotha bi nohoi de. 36 years aha to bishi hoi jaise, bishi sal hoi jaise. To etu nimite ami khan as a chairman GB, ami khan side para colony council khan bi try bi kuri kena ase, hoile bi napari kena ase, etu he janai dia. So, sir, apuni khan etia Committee on Lifting NLTP Act in Dimapur bishi sincerely kam kura dikhi ase. So, government side para bi apuni khan bi ekta positive, apuni khan committee khan ke mati kena apuni khan laga findings tahan bi huni sabole apuni khan bi invitation rukhi ase na nai, sir? Yes, very much. Ama khan etu tu bishi aka ase. If this lifting does happen, and is there any another master plan also by the committee as such, in fact, regulating of licensing? I mean, we all know who will benefit. Let's not, you know, beat around the bush so much about all these licenses. Who will acquire these licenses? Who are going to, you know, this dry areas, maybe zones may be there, you know, some areas might be. Is there any master plan? See, right now to we are, mohan voice kuri ase khuli bole. Aru mohan committee to as civil society laga sob mili kena ase. Tate bitor te ami khan laga road map te master plan bi ase. De, ami khan janai dibole mon thaka to work out hona koile to ami khan aru pressure dibo to. Tate ene khuli dibi, khuli dibi koi kena chupchap bohi jabo laga bi nohoi. Etu road map te ase, programs khan ase. Ami khan notun act tu banabole karne when municipal for 20 years they can use municipal act alag state laga, which was not even admissible for the state as Dimapur, Nagaland, na, mohan blindly chalaise tu act tu. Etu para the act tu in total remove kuri kena, etu piche te ami khan sob Supreme Court jaise. Etu laga issue nimite, because Naga Mother Association, they file a case in Supreme Court under the PUCL, Public Union for Civil Liberties. Mohan sob jani ase. De, etu nimite etia tu act tu, Excise Act khan tu Manipur, Mizoram, Rajasthan, the best act tu mohan la government para kinika kuribo etu tahan opor te mohan bi as a pressure group tu ami khan la bhabna ki ase etu tu submit kuribo. And piche te khula la tu alag issue ase. Etia first of all mohan ekta line te jai ase, etia tu khula bi khula nai, aru khulibole ase koine mohan bi etu tu eko idea bi nai. But later on we have some programs. Since Dimapur is the commercial hub and we have different communities, it is not a, we don't have one community like other districts, majority. Dimapur is like that. So again, has the committee of lifting the NLTP Act also considered all of this? If that we have that ism coming in when it is lifted, if Yes, yes, we have, mohan sob tribal bodies under the aegis of Naga Council, 20 tribes kotha koise. To tate mohan DDCF bi ase, Dimapur District Citizen Forum. Tate bi sob Naga tribe bi ase, tate mixed communities khan bi ase, na. Then after that, village council khan to mohan cover up kuri dise. All the villages under Dimapur district. So, and moreover than East Dimapur and Dimapur town, Dimapur laga civil society bi sob mili kena ase. So, I think almost all is covered. Sob covered hoi kena ase to. So somehow internally kun kun ke log paise, mohan bi kurise, mohan la homework khan to. So, iman to kunba viewers, public ke to sob to express to kuribo naparibo. Last question, sir. So January 2026 te apni khan committee khan aru bi meeting dangor kuribole bhabana ase. Yeah. So what expectation ki January te apni khan meeting kuribole laga ki hisab te anibole bhabana ase? From all the etu press conference mohan kiman kuri kena aise, etu tu mohan la public aru viewers khan ke janai dibole. Not only Dimapur but other districts also. Why? Because important is that age te koa nishina color black to black ase, white to white ase. White pra black ke convert kuribo naparo because reality of Dimapur tu mohan sob jani ase. Bacha pra loi kena dangor ya khan pra bi. Etu karne ami khan, mohan January mahina pra ami khan la stand tu etu ase, yate prohibition tu partial lift kuribi, nohole lift kuri dibi Dimapur karne, etu tu moi khan laga stand tu tate ase. But in the end, ami khan January mahina te ami khan sob inclusive kinika hobo, sob members khan ke mati kena decision lobo, tate pra moi khan representation government ke submit kuribo. Open pra koise representation government ke submit kuribo lagibo. So, sir, apni khan bi yate Dimapur te women, mothers khan bi bishi ase, women hoho khan nishina. So, tahan laga response, etu laga call te, etu laga movement te ki ase? Acha, bishi interesting question ekta hudise, hoi. Society te woman khan nathakile tu etu age loi jabo napare. Without the contribution of the woman, takan bi ahibo lage. Etu nimite etia amakhan intact ase. Ekdam amakhan logot cooperation di ase. Takan bi on board di ase. Amakhan Implementation Act chola tu hoile tu women folk para cholai ase de, ami last interview te koa nishina. Hoile bi etia amakhan laga society tu ki jai ase? Nijor bacha ke kinika khabi kobo? Etu mon te pathor hali kena bi society tu biya hoi ase. Evil roots tu ek takan nimite shuru kuri ase koa tu takan laga mon te bi etu he ase. Etia woman khan bi amakhan logot on board te ase. Takan contribution dia nimite bi amakhan khushi pai ase. Aru eke logot mili kena etu society tu bhal kuri kena banabo. Ami hodai koi thaki etu emotionally ami blackmail kura nohoi. Hoile bi present scenario tu ki ase? Society tu kot jai ase? Future generation tu kot rakhi di ase? Etu para he amakhan eni kotha kuri kena age loi jai ase. Etia mohan convener para koa nishina, aya, mohan women is mohan sabse important ase. Ami khan, ama khan. Back in the time, 36 years back te ami khan ama khan para solid ground te stand kuri kena NBCC logote mohan churches khan logote etu prohibition karne takhan noble cause te thaki kena ahishe. Ami age para koa ase, etia bi koa ase, Naga Women Hoho Dimapur, takhan tu under the aegis of Naga Council ami khan ke support kuri kena ase. Tai khan bi koise, mon te phator ekta rakhi kena hoile bi etu cause te apni khan logote ase de koine koa laga bi ase. But tai khan jana para etu support te ase, not because ami khan para ahibi, ami khan ke support kuribi koa para nohoi de. Tai khan bi reality jana para Dimapur district te tu nohoi, napare. Ami khan etu platform para bi ami khan la ama khan khali Naga Women Hoho te thaka la nohoi kena alag ami khan ama khan sob Dimapur district la janai dia bole mon thaka ekta ase. Apni khan laga isha te bi nohobo pare ami khan laga etu movement tu. Hoile bi etu movement para churches khan logote biya pabo laga bi kam bi nai. Hoile bi yate para janibo lage, baba tu nohole bi bacha khan tu ghor te charity begins at home. Ghor laga issue para modu kha shuru hoi jaise, nohole bi drug kha shuru hoi jaise. To etu laga issue para shuru hoile tu modu khola para enika hoise koine bi nolobo lage. Nijor laga self control ase, nijor nijor laga family. Aro etu la issue te bishi effect hoise de. Ami khan ama khan e best jane ase. Kiman drugs abusers khan tu extra ulai jaise. Etia khulile bi drugs abuser tu thakibo society. But age te koa nishina charity begins at home. Moikhan sob family members khan karne bi. Ami khan ama tu alag ama khan nishina nohoi. Moi dusra state ke criticize kuri kena laga bi nohoi. Manipur te bi ase, Meira Paibi movement khan ase, ama khan. Tai khan tu as society karne stand kurina life bi diye, enika ase. But moi khan laga ama khan tu ena nohoi tu. Ami khan tu, ami khan laga ama khan ke ena mota khan jai tu, Naga manu hoile tu, ami moikhan mota khan e forward jai. Differences ase de, alag alag state te alag alag system bi alag ase. But here, ami khan la prohibition laga issue te, ama khan apni khan jani ase, etia yate bon, Dimapur te bon thakile bone nai tu, khola ase tu. Etu karne morom para apni khan bi mon khola kuri kena apni khan bi etu reality tu janile bishi bhal ase koi kena sob ke bi yate para bi janai di ase. Thank you. Last question. Why Dimapur only when yate usor te 1 kilometer away we have Assam? Government is not bothered about revenue loss. Age te koa nishina, wala departments khan, they seem to be quite not very serious in implementing this law also. So, apni khan bi, why Dimapur etia eneka, when apart from health factors, we can just go 1 kilometer, anybody can just go outside the border and get their alcohol. Sabi, etu question te reply tu bishi, bishi ways para dibo pare. Hoile bi moikhan tu yate, ami khan tu prohibition tu Dimapur district ke lift kuribi koina mention kuri ase to. Moikhan 36 years para sob try kuri dise, bon kurile try kurise, sob angle para, sob civil society nijor la level te try kuri kena ahise, napara hoi jaise. Etu karne etia tu ami khan strong para bon kuri dibo de koa laga etu tu question does not arise. The only etu answer tu ase khuli dibi. Etu bhal hobo. Bhal hole tu moikhan state la exchequer bi bhal hobo. Etu hoise koile tu what will happen? Na, moikhan la Nagaland bi kobo gole ami khan Nagaland state tu resources bi komti ase. Tai khan etu para bishi ways te chalabo paribo. Government schools khan te upgrade kuribo paribo, rehabilitation centers banabo paribo. Etu para whatever resource te rehabilitation center tie up with the NBCC lot bi tie up kuri kena bishi kam kuribo paribo de. Moikhan revenue bi loss hoi ase to. At the same time, 36 years. Back in 2011 te, according to economical statistics te, ami khan laga yate three very learned gentlemen, individuals, tai khan para statistical report la tu 1 month te state la exchequer te nearly around 9 crores na. 2011. 2011 la reading te. Now it's 2025. Most probably etia 2025 te maybe around 18 to 19 crores to loss hoi thakibo revenue. Etu khan saise koile to kiman moikhan state progress kuribo para bi hamper kuri ase de. Khali etu bon kuri dibi, bon kuri dibi kowa to, etia to moi khan bi etu bishi study kuri kena ahi jaise. Bon kuri dibi kowa to etia to out of question ase. Kuntu civil society leaders khan ke hudile bi, viewers khan, public ke hudile bi, etu te kobo khuli dibi. Because takhan jane ase, tai khan laga, moikhan la resources, Nagaland la resources bi nai. At times, sai kena aise koile, reality based te sai kena aise koile, moikhan la state salary to time te dibo napare. Nohole bi various reasons ase de. To etu khan para bi resources tu ulai kena kuribo para la bi ekta ase to. We have to see in a very, etu very pragmatic approach te jabo lage. Khali confine hoi kena thakibo lage. Etu civil society la belief ase. Ami khan churches khan ke bi, ami khan just because lift kuribi kowa to moikhan atheist hoi jaise koi kena bi nohoi de. Today we want to let the people know the truth. Moikhan atheist nohoi. Moikhan all of us are born again Christians ase. Hoile bi etu lift kuri dibi kowa to bishi bhag to prayer house khan para bi ami khan ke na biya biya kotha kowa bi social media te eman dikhi ase. Tai khan, apni khan bi bhal kam kuri ase, bhal kam kuri na jabi. Hoile bi etia ami khan to public nimite, public laga bhabna ki ase, public laga discussion ki ase, ami khan laga viewers khan ke, ami khan laga kun para sai ase, etu khan ke janai di ase. Thank you. So viewers, Naga Council Dimapur laga umbrella under te, juntu Committee on Lifting NLTP Act in Dimapur, yate convener aru co-convener para kotha koa apni khan huni paise. To etu laga reality olop check kuribole ami khan Dimapur Patacharli area ekta hotel te ahi kena ase, manager bi ase, tai ke bi ahibi ekta duita sawal uthabo. To apuni laga dukan te bi etia ani modu bikai ase to na? Oh, olop solop bikai. Ki ki bikai ase? Rum whisky khan bikai. Hoi. Aru kiman kiman dam para di ase quarter te? Rum to quarter to 100 ase. Aru whisky to 130 ase. Okay. Beer to 150 ase. Bhal para chuli ase? Olop solop to chuli ase yate to. So, aru bi ami khan dukan next te aise, yate bi hudibo. To bhal para business chuli ase, modu to bikai ase? Hoi, olop solop ani kena bikai ase. Ki ki pai ase apuni la dukan te bi? Ni whisky, rum, beer khan pai. Thik ase. Aru eku jhanjhat nai? Etia to nai. Aru etia Christmas season ase, bhal para chuli ase bola? Etu olop solop chuli ase. Aru modu to Assam para ahi ase bola? Assam para ahi ase. Assam para ahi kena olop solop bikai. Ajikali to nahe, checking bi bishi howa para na. Saman bi nahe. Acha, thik ase. So viewers, apuni khan huni loise ki yate juntu Patacharli area te ase, modu bikri kura laga jaga, tate para manager khan para bi usa usai koise ki takhan rum, whisky, beer khan olop solop Assam para ani kena bikai ase koise, checking seking bi nai, bhal para bikai ase koise. Aru yate Naga Council Dimapur para juntu Committee on Lifting NLTP Act in Dimapur, convener aru co-convener para ground reality laga opor te bi koise, global window para etia dikhai dise ki NLTP Act to Nagaland te 1989 para implement kurise, 36 years hoise. Etu para eku bhal kura nai, khali biya hoise koina committee para koise. Aru takhan bishi bar koi kena ahi ase. Aru Dimapur district ekla te more than 2700 illegal pot liquors dukan ase. Council khan, gaonbura khan etu bon kuribole koshish kuri ase. Hoile bi pot liquors khan toh takhan channel bishi ase. Takhan he himmat wala bon kuribo napare. Check gates ase, excise department ase, police ase. Hoile bi khulum khula enika bikai ase. Olop samay age te Tarukapathar area te toh council aru youth pura illegal pot liquors area sob bon kuri dise. To kiman diri enika chulibo? Kile loka chupi kuribo ki Nagaland toh dry state ase koi? Hoile Nagaland te jaga jaga te toh wet area khan bi ami khan dikhi ase. Aru yate Naga Council under te juntu committee ase, convener aru co-convener koise ki NBCC against nohoi, churches khan, prayer center khan against nohoi. Hoile bi time punchise ki ground reality thakibo lage. Takhan 2023 te governor ke representation bi dise. Aru takhan Naga Council under te 20 tribes ase, takhan bi meeting boise. Dimapur based civil societies organization meeting boise. East Dimapur logot mili kena meeting boise. Aru committee pura Dimapur district te village councils khan ke takhan log pai na biraishe. Aro takhan koi ase ki Naga Women Hoho aro takhan ke bi include kurina etu laga opor te meeting tu loi kena jabole laga bi koi ase. Aro takhan appeal kuri ase ki mothers khan bi bishi bhal para kam kuri ase, hoile bi kun laga against te bi nohoi, hoile bi modu jun tu Dimapur te bikri kuri ase, aro jun manu khini kena khai ase, etu khan tu illegal saman dam uthai kena bikri kura, etu khai kena bia hoi ase, bhal eku howa nai. Aro etu nahoi kena substance abuse bi bishi hoi ase koishe. Aro etu nahoi kena Dimapur te night clubs, restaurants khan, nohole hotel five star, three star, Vevor Hotel, etu khan te modu bikri kura tu ami khan dikhi ase. Sabi, apuni khan screen te dikhi ase, cash memo bi dikhi ase apuni khan. Etu khan tu misa nohoi. Aro jun tu 29 November te Excise Department aro state government para partially 10 days karne NLTP Act tu lift kuri dishe for tourists. Etu laga opor te alag comment nokuribo, hoile bi churches khan bi etu laga opor te ki koi, Global Window para toh hudibo. Ki hoishe koile, kala ke kala kobo paribo lage, boga ke boga kobo paribo lage, ketiaba awaz uthabo, ketiaba bon kuribo lage, enika nohobo lage. To juntu Committee on Lifting NLTP Act, iman sincerely Dimapur district te etu lift kuri dibi aro regulation thik thak rakhi kena cholabi koi ase. Takhan koi ase ki 2026 January mohina te etu laga opor te aro bi collective meeting lobo, etu pasal te meeting loi kena outcome to government logot present kuribo koi ase. To janta khan, apuni khan bi ki koi? Dimapur district te NLTP Act to committee para koa nishina lift kuribo lage na nalage? Apuni khan comment section te bi dibi. Aro jun manu para lift nokuribo lage koi, apuni khan para no likhi dibi. Etu hisab te Global Window para bi sabo. Aro yate committee para koise ki 2011 te juntu individual tinjon para private research kurise, government bi etu NLTP Act impose kura para exchequer te 9 crore per month nuksan howa laga bi koi ase. Hoile bi etia toh 2025 hoise. Bhal para aru bi etu ekbar review kurise koile kun jane, in terms of 20-30 crores bi exchequer revenue bi muri thakibo. Hoile bi government logot etu revenue nahe, hoile bi yate pot liquors modu bikri kura khan toh aram se bikri kuri ase. Toh etu kun laga himmat para bikri kuri ase takhan bi? Kun laga permission ase? Excise department aro police khan bi ki koi ase? Janta khan bi pagala nohoi. Janta khan bi jani jaise, pot liquors khan khali ke blame kuribole nohoi de. Dimapur district, Nagaland te bi etu syndicate, syndicate koa tu kun kun involve ase? Higher up political involvement thaka manu bi thakibo. Kun jane, society te iman naam thaka manu khan para bi cholai thakibo pare. Etu khan bi government sabo lagibo. Hoile bi etia dangor sawal toh committee para koa nishina NLTP Act toh Dimapur para government para lift kuribo karne review kuribo na nokuribo? Sawal dangor ase. Etu laga opor te ami khan updates di thakibo viewers khan. Etia karne imani. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window. Moi ase Sangam Aier with camera person Mankaba Jamir, reporting from Patacharli area, Dimapur. Boss. Boss. क्या बात है? Boss. जोरदार।